Tá go te sin cheappa gur le séna náid. Tá bhil má bhean tú go réile Jason tá go leor leir faoi láil. Il tal réine chu déint stoi. Bhil ní hína tá mar á, Ca se go sé fíor dheachir go dtíhfuir dealbocht. Ina chuil taigh ná Daniel sásta fáilte chur an báistín sin. Ar sin seafúte feidir. Ceachan nach meach fáilte choileúne ra bh bhébí be góg. Níl samúideach tá samar do bháin, ní te ceart. Creps ní ceart a bheitcha deolta sin ra bheith fástín be nach chuil ber a fós. Cheappaine feidir go becha gaiise gáil na chilécht am martíra. Gus na dí go speisiir sin áráid leúna dé. Súna mla ceart a bháile. Bhil chasteach dá bhscotí. Léanú faoi héana agus faoi bhaiscí be leid. Céanúte feidir í go céanáid. Iad le chuin geáil. A me ceapan a reinide fi ha go dúna hall an sergeant ar máile. Táha só sin na a hagann se go dtíar go dtíana sto nach lein lí ar máile ní bhádra ar a bhesin. Bhí chéráid tú nána frá héiste chu ragur níla go ré. Táhhar gur mágad. Má agus a bhí héasa? Ó jaúhhaid ní bheith duna mo cín téime duist. OK, bei mi anúna. Gur mí mat, Slán. So bhfuil me dá leis mar sin. Wé hé. Airím go donna fi a cháirta úsáid, cá gorág mé chéansa an obair. Nach cum cin cóir úsáid an tú. Bhain ní ceart go nícha tú as fronta na féin. Cho fád go nélan mu an náte fe couple lá, níon sé difriocht bu cíchas es. Tá ceart a stór. I mó me. Vince. Yeah. Bha sinna deangail le róise fós. Ní clú am stór. Meiste go tá watha. Tá. Bhil tóra me behead. Bhil tú fiú fistrach. Tá sé cinál eisteach an líonn si ar mar sin out the blue. Go háiríonn se an nóbar agus ní go máile. Ní chuimhní mé an áíire. Níor si deangáil le duine be a dág si, gus níos go toban tá si gur láirt le róise. Níle sam stóra. Look, ná bí ag déanamh imú faoi. Tá cin sin nach bhfuil tádáil. Bhí si héana agus róise mór le chéile. Bha si deangáil leatsó diimi si. Lomsa? Ní rá. Ag chuile barda mimocht. nó ní bhaid mé ré go dó. Slán. Ómar tá se cha bas I choín. Caafar chola hortaíanana do ré mar dhear an teisina. nó do ré mar áirdín te ba cheartta marrá. Well, má sinné scéile chatte goil sé féar dígrasach go deo hir agus ní lochta sinnéir. Ní faoi obair é seanis char be choín a faoi chocht. Is cum cecha má sa dionas mission na jabanna a catha se lochtarlarm. Well, leis ní te sin ceart cór ná fellónach, agus cháma misisiú dínseo go féidir agus go bháide faoi. Hepst, je sin nach cum lob sin sa mí an nátíanas na sclávaí a go deibhir a Séra. Mar sin ná lá go díostrá. Nach te go déas bhaiceil a réis tá téna ríist seachas a bheits go lábhairt go náhar sin in na há. Well, gomádathe. Brenna cholín, nach chu teach má bhé te chuút sála láint mo. Beidir go léis an fótetéir, gus tá be sé léach cantalchlum. Gus brenna, híl misgur sé baint anhear go deoga chéile. Well, bhí muid. Well, bhí me seanhór leis sin agus go me cúnaró le sa clúisteach agus cheanna me bronta na stéasú le nó nólaach. Ar, tá cumlam sa mí cean dáta a chreican. Tá fáte ar bna chun sé héan chu féráilte sin lumsa. Céir go dtíorcha tá geiste na séad. Níl sam. Beidir go bechaí nach daine leis seanaí ag call gopus. Nes, níl sé sin fiar. Tú héana is bhí cíimlúir rudí mar sin, ní sé sin fiar chorbe. Nach chuilin is, bhfuil bulisteach sa siúpa agus feictú gachaí gáin sé lumsa. Brenna, díana mé sin nach fanúméide. Nach fáile be nuhamach le lóna nnéanachlam bá mar sé a héile. Ní le nónarm sin is bheith réiteach tá a thusa teach sin mar tá bar ní bheith hémo sin. Well, cholín bheith te sin go háin. Brenna, lá má head agus feic mé ball. Ach má, sláán ar sin. Dyn se gydau siacha saló, nil cíl bila sin. Oh, well, another mentioned Narira on a good day. Ach, dern sydd go tapau sin a gydag yn te amach mar, good eye. Wel, it's a dollar asiant. Be ma gol yn asiant. Oh. Wrth ma môr, be ma'n lifeguards tower môr yn dro. I'm not sure, Spa. Agus an full treatment bucail ag Vince, massage, facial, pedicure, manicure, chola hort. Nach even tíocha ta. Gus gan súla be ham leis a bhirnaí. Clag an ar an seir a hínta spálach. Go bhfuil iscil. Tá Vince an románsúl bechasad.
Tríanna, an taid hamsa lena fir, níana siad rudí mar sin nach nuair tarrad híns le ceilteach up. Well, beidir nach bhfuir tú tair na fir ceart fearnaí. Look, ní me gur rud mó dhéana seo a cámid 5 an credit card seo réiteach. Smuoine tú an mula bhí agam in í hána. Well, síl go bé an rud is fearr nó go bhhainmid €40 as le fáid chula heachtain. Which is sin all right? Sto nach chuil dá rá agam? Well, níl in ar ire, ach ba sé go reisigat I gceann sé bhí. Hi, Dylan. Right, tá sé bhain raibh an seo. Hi, Tom. Go mí más óí. Nis, bhil ré? Tá go le leris. Bhain. Á fós é? Jan lá gan inmh. Go maiid. Their stop sé ach a caint fin astráil. Well, hen sé go mór leis na bhí seán. Tá sé sin sa leir. Sí go mé an Wanderless Céine an Dylan suganne sa bhí Carmen ó bhí seán gan íon dírástaí. Tá go leir a réith Carmel an nach bhfuil. Tá garíide. Deach 7 gríach eáil go bhfuil ansimig Dylan sa taistil. Beach. Sin ar áhéir íomhach tíre nó agus cultúr nua. Carpe diem. Sin an motto a bhéice. Ba chorgaíh gal aráis. Céirt? Go dtíon astráil. Ba chorgaíh gal aráis. Tá garíide? Tá. Bhí mar chríd briste na dhéach. Sílim go mbeadh sé anna bhága Dylan. Tá d cinntinis, níon tá rá. Cinnte dearfa. Gur mí mai go troí. Tá seo ionintach, agus an áithe be 1000 fáitrá tíocht ar cuat amarbeh. Fair play. Bina méid? Go fólach an écham. Thach sé go pótar choúna go seara gneamh tu a luga cuatú fries. Nach chuil sam ní rom a héanaar bhá maidin. Síla go deach Pedras máir a láíorcha tine. Is cum sa bheith gobar. Hacha sin troin na thug siad lá séir go séire. sé dechar déile le siúd ceir leir. Bhí mar rá go méocht tosa go bran seo an pléintá hen. Né, fádá. Agus ra si a sé smolacart an táma fad. Bích. Stóid bhil sé dechar ahrú. Treis na blianta a chahann seo sa siopa. Brenda Ghearan, ní ára an bhirtin go dú. Well, ba arthú an isis. Ní thug an páiste? An páiste? Ja, tá si go le fástra. So, Somalis land sáhaite, mar ceáil mé? Maithú. Ach tá mena in-laws sástalum. In-laws nó outlaws? So sinna fánar bhfuil me le de ahar fós. Se Jesse James é be? Beidir go gappa sé rud céine futsa. Well, na be chéim níirt. Fear brach sulumsa. Fan nach daithna leis. Vince. Daniel. Katrina. Blian nó fú se. Go mat. So, ceach chu caiise banalik. Bhí si go deas dói? Bhí si beáil áit cin nach ra? Well, thugur méidir dear fannach Somália. Sin trú é sin. Amachchas an gro sé pártfach chuir an ddíanaar tu amíb. A haachsa nó tí fálín? Well, im haachsar nó. Si go deas an chláán a bheith chéile lánalik. Achar a leid bhí Katrínad? Ó bhí agus bhí Paulín ansa. Bhí si go deas bhil hénach ra. Ní dólan go me mar chúló íintach deach, chuir sí sósla mar sin héin. Bhí sin áchríos tú. Bhí. Bhí sin níos éasca an chuideala go nóla go chatha go ciúna na dhéisisin. Glachan leis ná lí Nancy Orisha a charid. Iawn. Gan y cytol. Ich hatte wohl sálan. Stad an námadí, íana tú yet an teort. Fari nach janna me jab carter me for men chance. Ísle tain, ír séhil, a bhfuil mátas a go jo. Well, tá samsa go mar bhfuil síl sáchrúir é fiáideach. Tucha se bríd. Tucha. Le cúna dé. Cááideach slíb. Annach chénta go túsa sem líon nua. Legan sin ní dés nua. Sílim se gur chénta go deón ru de páistúirtas de char a síl.
agus tá me cinnte dearfa go dionne sib antais máí. Sarah, bhfuil sé carcailóir má imim sé glónar dús Camí leabhart le pad agus mára. Stoig go bhfuil. Ní le ráhfuil lá mar chuoi. Cáil sé sin gaid. Ag glón. Ach nar héal me go gheall tú hir an amach le bélaí néanach lom. Tá sama cholín. Ach is éisian a bás. Bhí a bhar ní ghlach dam. Be hín sílart. Tá bronam Ginger. Is an Jeffrey ór a tart. Oh, well, den cafe can ní busy, níor tead a sugisnach. Wat het ní sam ceach reiles an amadanach an gimocht a churbe. Stasar a bheith gríthe. Cad a bheith set sa fi sin. Me se, bhí me se go gríthe le bheitthe réir leis a haicní. Ar an anheile hiúla pártaí ar. Ús it nar a fáile gom fiú an johabhagam. Gan trecht ar fóg. John Joe bocht. Agus, bhil caint ber bheiciacht bhile? Testa go tíon meic. Ja, tás. So, me se techt a bhile am a cíns. Nú me se fágur riocht a heicní fútsa. Ai, bés, bhil stoi. Brena John Joe se ceclór, cunne do rún. Ó, cunne na gcónaí? Cyn rún mór a seo, John Joe? Gehebhí, ní am má gúr bharní. Cyn sa frig bhí tú chana einseachtam. Na bhí na chéad chomí nach a bær. Jason le a hell. Bhí fatí sam. Ní a sam cén chuí a dóáin scéil. Ba sé tóí wad níos ferm do wat se choil me seach an friggin siopad ar áú. Jesus Christ. Cé a bhí an nólas faoi? Madrí bhile, ba? Nílas am cén chuí bhfuil ag padar faoi. Aintach. Fecin aintach. John Joe, an lad sin atáchail amach le Susie. Is mac leis an master sin ar Girane. Jason, bé? Agus tá sé sa geantar a ríis. Má hagann tú trasnar, aber leis gúil mis a chortú. Jerry. Right, slán.
Níor sé geiste go mé rá ach scir a focail a bhí an tá an bronar. Na chuir te imí berta chéar an stor. ná chuideach sé iráid chluise tí faoí récha uile cinint. Ach mar sin héin be ga go a chláb mór a chuinál dúnta. Ba rá cantal in se siúra te maiall nar dúró ein ceú le faoí. Well, ní renne sí cantalach ach banú an get astí mar sin héin. Nu am sa a gaiilín sin na stor. Cá sí sin is rúnm vesting rácha le go neice. Bháil ní te sin fír. Tá sé fír feidir, smátá sa tún sé fír. nach chun mo chríbiste mar ní céan ga mo híl. Nach chu te sin a nííir tíra. Cotú go bhide? Mar siúl sin cean ar dhétas me dhéanaan seo tá bainisteúir ein bus le dí. Bá ag fór. Tá mé sé go ra go sopa Tá sé gur go glón. Tu ce go leir chear an brena ná chuidecha méidir dúr máil tá a stechartú, mar níor háann máin na berní le chéile díomh. Let the hell, Jason. Oh, hello, Susie. Bhí Pedar a ginseach am gur sib Somáile stoidí. But tú right? But tú cinnte go tú ceach go leor lení? Má cailí ní héidir an tí le stoidí. Brenna, tu go tíis me háirí gleachta a scéil se go déidir chéad. Má go de compástín sin éidir saoil, bei siad chorá ceite ní. Is céad was é sin man mín áige. Am sé cetá geiste a stóíon, nach bhfuil Jason sásta sésa leit nach bhfuil. Is am. Bhí se chu spréachta lom. Tá fatis ar nach maithe sé go deoga mé. Is ceir a hála? Ní ris go tada faoi agus bhí me fannach leis an am ceart lena inse go, nig padar an chutas an málar bó. Ó bhaid a bhéanna. Tá fatis ar an go sé caiite agam. Níl se cáte, be cholle chóirtá ráit a stóí. Maithe se te, Tá mé cinnte go maith. Well bhena ceach bhúlta sa? Tá me go má? Ach chola meid me sibse grathach? Ha? An fostring. Ó sin bhfuil béistói. Brenn feidir. Ar wathe le Evan, a bhiste le me chuneall ar an ólas bhí aon áirithe mór mar seo bheits a tarlam mar síal. Níor bháilm go meach an leidín bach chuach a bhilcha be, a cepa gra pet nóáigh deónar a cinint. Tá ceartta lugad a bhena. Brenna tuigim go máceart a túrástóir agus tá anmhrón go deorm nach chuin héana chola túir dús. Dearm a bhíon. Tá go mar sin sláán. Chiaran, dín cinntin scúirtún na glas fiúr siar ar gún mar dear, nó go me chu deile díalt. Sinna go dtíorcha bhí me go le dhéana. Right, fair play right. Baid idir chéar an tá sé a chuneal súl dhéart? Tá rá sfééis sin nó a bheits sa molachar me gurí choir a dhéana mar a bhíoch. Ceappa mín se nach chrácinn se bhain tíadri. Bhil mar dúirt mé ní sé lechó duna a bhí. Ó, be nach chuúla túhaach éite leid a gáhúr. Bhil má sa, bairm siasteach am bháidín is mai háirtar an ar go bhór. Susie, go dtí té tú? Ceart go leor? Bhfuil tú ar do bhealach na bháile? Tá. Well, da mention déit san is ver in spléspag da Daniel tumult. Cén fá? Ó, tá se mar an mhail as agan. Gur maithe Janjo, ach sílam go min ná mehra láh seol faoin am seo. Na le agam. Be me tá. Right. Tá pádar din iste me. Saola. Rás sa faoi. Ní rás? Cé bhéach sí ganna inseacham. Beidir go fatí rí? Fatís fao chéir, I mean, Jesus, ní ar an dana bheith slúla páiste. Well, tú cinnti gur tu an tair? Tá. Sách cinnte. Ok, well, hamar é gur a bhí Susie duna sé scéirgait. Cecha í dógáid? Bána sé get asam. Ach ní bheith spréachta le mar táme. Tígann do chu ferigin is, ach má tágráid a Susie. Ca tú cuimna go cuaach a cá seasanna dí inis. Bú tú ná lehí? Tá. Gomnuisce. Tá ceachla tá mu gé mar frécha. Ok. Jack. Má gar ceach leor? Ó, go ide? Ach, is fiú 8,000 euro. 8,000? Ok. Well,
Muna bhaint sasa a scíir a dhéal le Bernie, an gcéann sé sin go méid ceangail le sa gafi sin a bheith a híal? A Jack, yes. Well, cé tú Mícheál? Well, a bheith an chuir na léir iad a cheannacht. But is iad a dhéal leis? Yeah, okay. Well, Jenny me sin mar sin. Yeah, okay. Slán. Yeah, mi sé le. Okay, slán. Dá sé dí sin. Hello, Susie. Dad. Ceach ar bailach lia. Ceart glór? Ceach chuid ain tú bhaile. Thomáin Jason. Jason. Agus cáil sin is? Bhí crinú aige. Tá mé gur gléach ar nis bar tharlaíonn sé. An mar sin é. Bhfuil tú cinn sin is gur ag criniú atá sé? Agus ní an núm ag air le blian nua faoi waise a ruimh go. Cén fáin ar inis túcham. Ní inis mé go hain go dtíine go bhfuil méid súil. Dúirt mé leat gur mé gur sin íon ar dús. Ó dúirt ar ná. Brenna, bhí sam go meach sé deacha ar ghlach leis. Agus bhí an ceart agat. Níl Jason mór le taig a churbe. Tá an ghráin aige air. So cén fáin rún mór mar sin? Ní raon rún an. Dúirt mé leat gur mé gur é rá leat Ach táda. Dún de bhéal. Tá mar gáin chud I géal cluistí ag an muite. Go machchas má háchan is tíireach. Ach, Dad. Níor sé gceist tá mar riamh thu a chuirtú a bháileirt ar fad. Dún é. Agus imi leat in is tíireach. Nó bé a bhealart. Digan tú me? Nis tá go leor le déanaine chun náte chuir ar chosrist. Tá ar náise? Nis ní hiigim cecha gur ligse ceadá fáil chu donna seo ar gédal sís. Paidir tam bhí me seappaí an mu dean jobú. Súlas a tefiich sláinte an cumach, ní an lochta céid? Sceach meach fáibe leis náid nach rotéad a gisnach ar gédal sís. Nílas cecha minic bhí me steachsmach sa siúpa sin áhaide. Bernie, ce fád gur a castalin? Mar teí weim coppla a hiileú le. Well, aber leat. Well, ar gédal sís tám ghlacham leis nach mé éháin te leis a gafe se ar bhain leithúil bha seach. Nírá sé gceist an go meach. Tá go má, agus a bhíhil. Tá go leir ar chud cosiste mé cáilte an dúir titim caiid an seo. Stoig mena bhhainn tú seach neistir ag siúpain jo bé. Brana ní cis máige sebeach saga. Nis. Tá fógann se hamsa agus chuna ágraisteach ag go radio in istíireach. Ó jou, sos leat go beú réit go me teúnteást. Nis tá sampla go róstín amach an freisin, tá me gart breanhaid agus má tá fáibe bed leis bhfuil pléimte. Nis leds, come on. Camas tarns le chéar seo ar son an gná. Tá an bhain sin dochreití. Tram, ní sam mé man anchar sos le. Are, ní seach a géirí an mar chu éis an áite ríist. Bhil déir me méid leat. Má chanín tíar ar a gcuisin, ní bhéan in trolle breanúir a mark nach I héin. Hi, bhí mé dúach gur an fógur se agursteach fin gafe? Á cínte, fiber be. Ceach iad níon se leat bheith reis an? Sprála me. Ach, teí bhaim caiid an na háite ardú ríist. Is máin rud é sin in éon gná. Ach bháin go dógad se sús an sin áma. Tá ní raid am cholamach a ceir réir fiú. Níach go mis sé amach ach an irid. Tá mé mar róhan triblóid a dhaoine an ora. Cé cheapach go grochoch póg beag go bháin an irid sin anrá. Brenna, bhí bhád níos mú fáiban am héananig míhall. Seachsan póg beag sin bháin. Well, tá bránarm. Tá mis sé gimimecht ar feith cúpla seachtain. Cáilta gáil? Bháile, chuig mó bhaintear. Níach mé iad le píasa agus lig mé sios a gan nula iad ar bhaile Dylan. Tuigim, well, be sé sin 10.
Bei. Right, well, ní bhar bheith gemacht agus ban taine bheits hir bheag. Gur math. Oh, fun second, Laverny. Seo, muiver. Sfeidir gléch orm. Má tá in aibad. Meg sé right póg beaga thuirteid. Is cinná tradiisiúna den bblion nua. Yeah, sin des. Aflín fi was agat. Gurmad. Agus an ascanna chéan ar tain. Slán. Slán. Hoi. Tá brnarm. Tá fear brnarm. Kif an rinneiste am gur tú súl? Bhí fatí arm. Nam sa. Slat. Mu tún rálam. Oh, tá. Jason, Jesus, muna gredin tú é sin. Chorsta tú mé. Ní chredan ar rinneiste an scéil am gur chun má friggin Pedro Cníla é. What is that over this Ashty? Cred sin. Macha me chut sé. Macha me chut sé mar go me ngrálet. Me ngrálet, Susie. Ag snúd is táhachtaí ag deir an lei. Agus tak me leat is cum a cincinní anastú. Jeez. Rin magi tam, ach ta fatsam buch srari le gan tam linele. Fangad is tú país, sun ní tein nó. Skonum fin Bryce, ní me gera no chanismo. Tegan an bhfuil. Tá me fágar rostum.